Hey, my country people, we don fall out again o. We don come out again with another latest tori. Wonder indeed, e no dey end o, and wahala, my people, e be like bicycle. Wahala for the man wey seize children wey no be im own. My people, no be juju be that. Nothing wey we all no go see or hear from Yul Edochie hand, my people. As we all know how this matter take dey play for the inside the media since 2 days ago, when Mr. Obasi come fall out, come let us know say na him get these two daughters wey una dey see so, my people. Inside the matter, Mr. Obasi come dey beg Nigeria so say make dem abeg, make dem help am fight this battle. Say he no get money o, he no know people, he no get anybody wey wan fight for am. Say na only God and the Nigerians youth na him go help am fight this battle. Say he no dey well connected, he no get influence like Yul Edochie. My people, inside the matter, na so the Nigerians and the online in-laws, people all over the world wey be say if dem do this kind thing to dem, dem no go still like am, dem no go happy. People wey get good heart, people wey get a heart of gold. Na so dem come cry, come out say all this nonsense, e need to stop from that man, Yul Edochie. Say dem don take many shit from am since when take dey maltreat him wife for the media. Say that one is not enough for him. Seizing these two kids, say dem no go let am happen. Say dem go make this social media miserable for am. Inside the matter, na so some of dem come dey inbox Pete Edochie family members like Yul Edochie siblings, especially the elder one, the overall senior. Dem come begin to dey tell am, dey give am body heat, say why dem just keep quiet, like wetin make dem just keep low since all this while. That when this man, this Yul Edochie, dey treat May bad, dey treat am anyhow, dey treat am like a piece of trash, say dem keep quiet, dem no do anything. But this very one so that dem wan still keep quiet, say wetin dey sup? Say dem no come understand say wetin make dem dey on a low key since April, my people, when this matter take fall out for inside the media. Na so the Nigerians come begin to dey give dem body heat, dey drag their name up and down, say Pete Edochie and his family member, dem need to do something for this matter. Say how their son Yul Edochie go dey cause nuisance for the media, like the family, dem go fold their hand dey look am. First, e first humiliate May, hurt May, treat am as like a piece of trash, and now na another person, na you go kakolobi this man wife. That one is not enough for you. You can't even get the right, the effort to take seize this man children. Hey, my people, me, I no even know before say this Yul Edochie, say e just get this kind bad character, bad behavior. Like this very matter of second wife, my people, e really make us know the kind person. E really show us the kind person wey Yul Edochie be. Ha, my people, who be know say Yul Edochie of all people, e go get this kind heart, like e go even get this kind mind to go dey knack another person wife. Hey, my people, no be small wahala o. Like when this matter release, come out for inside the social media, say Yul Edochie get all these seke seke secrets. Now e come dey come out for the media, dey do say e na Alpha and Omega. Hey, my people, the report and the rumors now wey just dey fly now for the media say Pete Edochie and his family member, dem don call Yul Edochie to order, like to talk sense for e head. If at all say the man, e go even listen o, because that man, we all know say e no dey take anybody advice, like e no dey listen to anybody. But as this case come be so, na only God and Pete Edochie na him go fit talk to that man, make e for release Mr. Obasi children. These children wey una dey see so, na the real father na him be this. Na this man Obasi na him born these two kids. While the son na Yul Edochie na him born that one, na him be wetin we don dey hear now. But maybe when time will come, we go still hear another thing say no be even the Yul, no be even born the son wey dey inside, which is Star DK. Judith Austin, she get three children, two daughters and one son. Those two daughters, na this man na him get am, wey this Yul now dey claim now as him own. Well, I mean, whether he dey claim am or he wan seize am, me, I no understand. Like, come to think of it o, This man, Mr. Obasi, na him get that three children, because for Igbo land, dem get that tradition say if your first husband, dem never return the bride price to am, to your first husband, any pikin wey you born for any other man, if you like, make you born 100 pikin for 100 men, na that your first husband, na him get all those children. So meaning say na this very man, Mr. Obasi, na him get even that Yul Edochie pikin wey him dey claim say na him get am, the Star Dike. Meaning say na this man na him get all the three children wey Judith Austin born. My people, this matter, e really strong, eh? Like, nobody be expect this kind talk, this kind thing wey we dey hear now, this kind secret now wey just fall out. Ah ah, this Yul Edochie, e fuck up in a big terms, like e come stain him father name, that beautiful name, Pete Edochie. This man, Yul Edochie, e come stain that name. Make una see the disgrace and shame wey Yul Edochie brought upon Pete Edochie family member. Guys, the thing still dey shortalize me, dey shortalize everybody. Me, I no even know the kind kayamata wey Judith Austin give Yul Edochie wey e come make am take commit this abomination act. Indeed, guys, this is really an abomination. Guys, I am so really disappointed at Yul Edochie. And inside the matter, na him now still dey prove stubbornness. Na him still dey do say him na Oduga. Like, him let everybody know yesterday say him na David wey dey inside Bible. My people, una see am say this matter e dey strong, and Yul Edochie, e know wetin e dey do. Like, this very time, this very junction, the man just dey do the worst. E dey drag him family name to the mud. E dey drag him papa, e dey drag him mama, e dey drag his siblings, e dey drag every member of his family. And I dey always dey talk am say, if Pete Edochie go last, if that man go last, if e no go last, e dey for him pikin hand, e dey for Yul Edochie hand. Because, my people, this matter, e don pass be careful. E don dey go extraordinary. Like, the matter, e don dey get a lot of branches. E don dey strong and e don dey go far for the media, my people. Who even expect say this matter go fall out? This Mr. Obasi now go fall out, come dey let us dey know the secrets how Yul Edochie take do abomination to am. Okay, guys, before I round up this video, if your subscribe button is still showing red, help your girl to smash on that red subscribe button, and also please click on the notification bell to always be updated each time we drop a new video. Thank you all so much for my amazing subscribers, my amazing viewers, followers all over the world. May God in heaven richly guide and protect you all. For the Yul Edochie, and dem tell am say this him pride wey e get, make e try make e throway am. And even him brother Lincoln Edochie even tell am say this him pride count to nowhere. E just need to work on this him pride, because, guys, otherwise, e go affect am the more. Thank you all so much. Stay blessed and do have a beautiful and a wonderful day ahead. And bye. Yes, I go. Ijele, biko, ụwa m ọzọ ewetakwana m ụdịrị business a. M ga-ewetakwara gị ọzọ. Biko kwa. You're about to die. Odogwu, ịlọkwa na-ekwu. Where do you? His Excellency. Omo nation. Alright, let's go. Ngwanụ no, nekwa na nwa. Lie, lie, lie. Sami Lolo. Limited edition. Tobo na so. See if you don't know the camera is in front of you. And how? Like, damn. Off now. Put on for big city. Yeah? City, City, say hi to the camera. Watch out. City, look at the camera. City, City. What you see? Okay, no, that day. City, say hi to the camera. It's not hi. Watch out, watch out, watch out. See? You see this guy? The worst person you put in front of the camera. I say, hey. Hi. Hey! Onya. Onye na-agba ọsọ camera? Okay, City, City,